Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, við höfum verið hérna með rauðaborðið með svona þráð sem við köllum rauðaþráðinn, þar sem að ég fæ fólk til þess að koma hingað og spjalla við mig stöðu stéttabaráttunnar, sósíalismans, vinstrisins í okkar heimsluta, en kannski náttúrulega með mesta fókusinn hérna heima. Og við ætlum að halda áfram í kvöld og hingað er kominn Kári Gautason sem er sjálfstætt starfandi ráðgjafi. Ég var aðstæðarmóður Svandísar Svavarsdóttur, VG-maður. Hérna, ef ég má aðeins byrja svona þetta með okkar heimsluta. Hérna, lítur svo á að vinstrið og sósíalismin séu í kreppu. Ekki bara á Íslandi heldur. Er þetta hluti af einhverju sem er að gerast bara í þessum nýfrjálshyggju-kapítalisma sem við lifum í? Já, sko, ég veit ekki hvort maður endilega kalla kreppu, en við erum allavega í einhverju atburðarás. Hvenær hún byrjar er kannski ekki gott að segja. Hérna, einhvern tímann las ég bókum fjallaði það að Sovétríkin féllu ekki 1989 heldur enn að falla og Úkraínustríðið svona einhver afleiðing af því og ég held að vinstrið sé í ekki tengt Sovétríkjunum, bara þetta svona sama fyrirbrigði, að hlutur eru lengi að gerast, að við erum að glíma við afleiðingar aukinnar svona einstaklingshyggju í því hvernig samfélagið er byggt upp sem hefur haft áhrif á stéttabaráttu. Það er að segja að vandi vinstrisins núna er að tala tungumál sem talar til fólks í meira svona atómíseruðum heimi þar sem eru einfaldlega ekki þessir svona fjöldahreyfingar sama tagi og voru í eina tíð. Það eru, og þá ég við bara að þáttaka í allskyns félagsstarfi er dræmari heldur en hún var. Í skils mér auðvitað man ég það ekkert, verandi alveg upp á 10. áratugnum, þetta var nú ekkert svo rosalega ólíkt því sem er í dag, en þó man maður eftir hrunárunum og því, þú veist það sem var rosalega mikið. Þú komstu vitsvára á hápunkti nýfrjálshyggjunnar. Já, akkurat. 2007 eru fyrstu alþingiskosningarnar sem ég kýsi í, sko. Og og ég held að þetta, þú veist, það er ekki að horfa bara, sumir vilja segja að það hafi breyst síðustu 10 árum. Ég held að sko rótin af þessu sé mikið lengri og stærri. Uppgangur einstaklingshyggju sem að má eiginlega rekja bara til 8. áratugarins og 9. áratugarins. En ef það er þannig að það er erfitt fyrir vinstrið að ná eyrum fólks í fragmenteruðum heimi, það ætti það eiga við alla. Það er ekkert vandamál fyrir makarhreyfinguna í Bandaríkjunum eða reform í Bretlandi og þetta eru hreyfingar sem spretta upp hratt og ná fljótt mörgum eyrum. Af hverju er það flókið fyrir vinstrið? Það er það sem ég ekki almennilega átta mig á, en maður sér það er hins vegar þannig að hægrið hefur átt auðveldara uppdráttar í þessu umhverfi, þessu fjölmiðla umhverfi og þessu miðlunar umhverfi, að allskyns YouTube-rásir, hlaðvörp, svona einhverjum reikningar á Twitter og eitthvað svona sem eru svona hægri efni, þeim gengur betur. Það fá líka meiri stuðning og styrki. Vissulega. Það er alls konar ríkt fólk sem heldur þessu ganga, þetta er raunverulega, sko. Já. Þetta er ekki allt saman, þetta er ekki frjáls barátta hugmyndana. Nei, síðan svo, en svo sér maður líka að sko áhrif algóriðma bara þegar maður fer inn á YouTube og er að skoða eitthvað efni sem manni finnst skemmtilegt. Ég bara til dæmis var að skoða fótboltavídeó og þá setur algóriðmin mig í einhvern flokk kallmanna sem áhuga fótbolta. Ég sé fullt af fótboltavídeóum en líka bara einhverja stæka hægri vídeó líka inn á milli, sko.
Þannig að ég held að okkur sé svolítið smalað í þessar réttir af algoritmunum sem eru náttúrulega undir stjórn auðugra það nú bara kapitalistar ekki nægilega svona lýsingu yfir þetta eiginlega eins og lénserar frekar heldur en venjulegir kapitalistar sem líka stjórna þessu og fyrirbrigði þessu samstöðin svona leið sem mikið svona presence á eins og YouTube og svoleiðis og Facebook svona leið til að berjast á móti þessum stanslausa hugmyndastraumi frá hægrinu en auðvitað það við ramman reip að draga í því sko. En ég held að þetta sé stóru ástæðan svo að það bara einhver svona menningarslagsíða sem erfitt við að eiga og hún líka studd dyggilega fjármagn og svona. En svo þessi munur á netheimum og raunheimum sem sá að umræðan á netinu einhver tiltekið málefni á einn veginn en svo kannski hittirðu aldrei alvöru fólk til að tala hlutina á þeim nótum sem umræðan á netinu. Þannig að þú veist þessi gjá líka mikil þannig að maður áttar sig á því sko, hversu mikið af þessu bara tilbúningur þeirra miðla sem við erum að tjá okkur á að það sé svona mikil hægrislagsíða. Við sjáum það ekki í skoðanakönnunum á Íslandi. Við sjáum ekki vinstrisveiflu, en við sjáum enga hægrisveiflu. Ég meina Sjálfstæðisflokkurinn og Miðflokkurinn eru bara í og undir kjörfylgi sínu og Framsóknarflokkurinn hverfa. Já, og ógnar sterkan miðjukrataflokk sem kannski suma yfir alla tíð talið að hafi skort á Íslandi, svona þennan kjölfestu flokk svona á miðunni eða vinstra megin við miðju eða hægra megin, það svona fyrir eftir það smakks. Líklega verður að bíða í 30 ár vita hvort að það verði því að kjölfestu flokkar þeir þurfa að vera til í áratugi til þess að öðlast það nafn. Já, ég ekki vissum að það verði endilega þessari tilraun sko en allan eins og staðan í dag í skoðanakönnunum þá staða krataflokksins ógnarsterk gnæfa yfir aðra flokka. En svo getur tekið aðrar kannanir afstöðu til ýmissa mála og það bara ekki að merkja þessa hægri sveiflu sem að ég veit að talað upp í þessum hægri podcastu sem þú ert að tala og þeir kannski í einhverju búblu og alveg sannfærður að allir séu bara komnir á þeirra vagn en það eiginlega ekkert sem betið til þess. Nei nema fyrirferðin sko. Fyrirferðin já en svo sko þú veist fyrirferðin það getur skipt máli að fólk haldi að það sé hægrisveifla til þess að hún svo mögulega raungerist. Bara að sú atburðarás eða svona það sá rammi utan umræðina skiptir máli. Lögumæti, það ókei að fara þangað. Já, akkurat sko. Það allir, þetta kallað á mínu heimili allar stelpunar allir Húsafell. Það sem að þú reynir að sannfæra ykkur að það sé í lagi vegna þess að allir ekki fara að gera. Já, en þetta sko, ég hef svo sem ekki séð uppgjör úr kosningarannsókninni sem gerð þarna, rannsóknin sem gerð í tengslu við alþingiskosningar, mjög löng sería. Ég hef ekki séð hann að gera það upp frá þeim síðustu kosningum, það nú oft mjög áhugavert að fylgjast með því, en það sem mann kannski grunar að sé að gerast, sé að einhverju leyti sé að smita samt yfir í íslenska umræðu alþjóðlegir straumar. Maður hefur náttúrulega fylgst með nánast linnulausum tilraunum til innflutnings af erlendum menningarstraum hingað til lands síðustu 10 árin og mörg þeirra hafa bara algjörlega farið á grannar og hefur ekkert virkað og hefur ekki talað við íslenskan veruleika. En sumt kannski á greiðari aðgang heldur en annað, þessu umræða útlendinga og hefur kannski borið merki. Nú eru eitthvað fólk í einhverjum peysum niður í bæ með einhverjum krossum á. Það var ekki Það voru mótmælið þar síðustu helgi og það ekki að sjá að þeim sé að fjölga sem mæta á Austurvöll til þess að styðja þennan málstað. Nei, en þeir mæta á Austurvöll. Það var ekki fyrir 10 árum. 250. Já. Það breyting sko. Það yfir höfuð mæti og síðu 250. Þetta ekki, þarna væri við kannski að segja að þetta er svona subculture. Já. En það hins vegar hafa svona miðlarnir svolítið tekið mið af þessu og verið að elta þetta.
Mér varst áberandi í forsetakosningunum þegar Stefáni Einari í blaðamenni Morgunblaðsins tókst að setja þungunarof á dagskrá forsetakosningana sem svona dæmi innflutning á amerískum hugmyndum. Já, það var ákveðin lagni að ná því. En það bara, hann segir þetta og bara RÚV skokkar á eftir. Já. Og það mjög algengt að RÚV skokkar bara eftir svona sjónarmiðum Morgunblaðsins þótt að þau séu svona afgerandi til hægri, afgerandi innflutningur á svona menningarstríðshugmyndum sem að oft erfitt að finna stað í íslensku samfélagi. Já, það þarf allavega skapandi hugsun til að koma henni fyrir í íslenskum veruleika og það þessi stað að miðla held ég að sé skipti verulegu máli í þessu samhengi og maður svona sem áttar sig ekki alveg á því maður hefur ég fylgist ekki það vel með fjölmiðlum að ég viti hverjar áhorfstölunar í þeim eru en mann grunar að áhorfið á þessa línulegu fréttatíma og það sé að detta hratt niður. Það samt umtalsvert. Það fjórðungur landsmanna sem horfir á kvöldfréttir Ríkissjónvarpsins. Já, það bara ekkert fyrirbrigði sem nær þessu ekkert í samanburði við þetta. Svo því sé haldið til haga. Þótt að það sé kannski minna heldur en þegar við upplifum það að þjóðin sæti saman í sófanum að hlusta á fréttinnar og var allir að innbyrða svona sama erindið. Þá áhrifamáttur þessa svona sterku meginstraumsmiðla gríðarlegur ennþá. Hann það, en hann hins vegar, það að draga úr honum og þá og ég held að sko það að allir sitji og hlusti á sama fréttaflutningin sé gríðarlega mikilvægt til þess að svona allir séu einhvern veginn í sama staðreinda veruleika. Það mun aldrei gerast aftur. En það mun sennilega aldrei gerast og hvers og það þá spurning sko hvað tekur plássið hvaðan ertu að fá svona upplýsingar það hvað að gerast í raunveruleikanum, hvað mun það koma verður það af samfélagsmiðlum, verður það úr einhverju hlaðvarpi hvaðan ertu að fá svona þessa upplifun á því hvað helst á baugi í dag það að hlusta hádegisfréttirnar fyrir marga hefur verið þessi grunnur, hádegis og kvöldfréttir bara svona til að og þar hafa náttúrulega fjölmiðlarnir óbúslega völd í því hverju þeir segja frá og hverju þeir segja ekki frá og það alveg eftirtektarvert hversu mikinn slagkraft Morgunblaðið hefur haft í fréttaflutningum ýmis mál en líka öfugt Það miðað við það hvað eru fáið sem lesa blaðið. Já. Það þessum verið að benda á þetta hvernig RÚV tekur oft upp tóninn frá Morgunblaðinu. Kannski það eðlilegt fyrir sjónvarpsstöð að taka upp tóninn frá blöðunum og það breytt blað eftir og þannig að Morgunblaðið hefur þar að leiðandi svona áhrifavald langt út fyrir útbreiðslu sína. Já. Og svo þetta náttúrulega bara stór stofnun, það eru til þess að gera frekar margir fréttamenn þar og þannig að það eðlilegt að þeir setja einhvern veginn tónin en sko þetta miðlæga hlutverk RÚV óbúslega mikilvægt og dýrmætt held ég fyrir Íslendinga að reyna að halda í að það sé þessi vettvangur fyrir svona blaðamennsku því ef að hann hverfur þá hvað eftir sko hvaðan á fólk að fá upplýsingar ef það ekki frá þessum ríkismiðla því mér finnst sko Þyrfti þá ekki ríkismiðlinn að skilgreina sig skýrar fyrir hvað hann stæði í staðin fyrir að svona draga dám að því sem að fyrir sem eru meira og minna bara hægri pressa, Morgunblaðið, Viðskiptablaðið, þessi podcast sem eru keyrð áfram ofta með þú sérðu bara hverjir eru að auglýsa í því, þetta eru bara fyrirtækjaeigendur sem haldist úti. Já, sko alveg 100% og ég held að þyrfti að vera svona einhverju leyti skýrari stefnumörkun hvað RÚV að gera og hvað ekki að gera og ég engin sérfræðingur fjölmiðla en ég mikill áhugamaður hlustun á gufunni og það mikið að gæða efni þar sem ok, ég ætla að fara inn í þetta öðru ég held að ríkismiðlinn þurfa að reyna að passa upp á það að sé jafnvægi í sínum fréttaflutningi og þá augljóslega má það ekki nota Morgunblaðið sem svona
til að svona preempta sinn fréttaflutninga. Ekki frekar að ríkisstjórnin getur notað þess að stjórnarandstöðu sem á þingi. Nei, akkurat sko. Hún endurspeglar ekki andstöðuna eða hinn valkostin. Nei, það þessi rofi, maður finnur það alveg, það vantar þegar þingi er að stöðum, það vantar inn þar ákveðin sjónarmið, bara algjörlega. Og það skiptir óbúslega miklu máli og held ég að útskýra einhverju leyti af hverju ég held að sé mjög góð staða fyrir krataflokkin að vera í að sé engir flokkar á þingi vinstramegin með þá. Það svona... Hann náttúrulega færi til hægri við það og það er ekki gott í lengri tíma. Hann getur glaðst yfir því skamman tíma en á endanum verður þetta hans dauði. Gæti maður sagt. Já, er það samt alveg öruggt? Ég meina, kannski bara nær samfélkingin að fóstra þessar vinstri stefnur innan sinna raða. Kjördæmakerfið vinnur gegn því, þótt að það séu ákveðna eins og 5% þröskuldurinn sem ýtir undir það, að þá held ég að kerfið hjá okkur verði ekki þannig að samfélkingi verði eins og breski verkamannaflokkurinn þar sem að fólk telur að verði að ná kompromi inn í flokknum fyrir kosningar og þar séu vel að baráttan háð, þannig að baráttan í kosningunum sé ekki og það meiri sem er að bresta í Bretlandi sko. Já, bara þessa dagana. Og reynir alltaf mikið á það í Bandaríkjunum þótt að það sé bara erfiðara að leggja fram raunhæfar tillögur annan valkost í flokknum en demókrataflokkurinn er náttúrulega fjöldagröf hugsjóna Já, sko það sem ég á við er að það er ekkit augljóst í mínum huga að flokkarnir sem eru núna utan þings en eru vinstriflokkar að þeir eigi sko að þeir muni eiga eitthvað kosningasigur næst mögulega nær bara samfélkingin að gleypa Þessu staðan er núna, við sáum það bara í könnunum að samfélkingin mælist með 10% umfram kjörfylgi sitt. Já. Að menna hinir haggast ekki og eru að missa fylgi. Já. Þannig að það, þú veist... En Kári, má ég aðeins draga þetta saman að þú ert að tala um fjölmiðlana. Já. Og þú ert að tala um að vinstri hafi ekki náð fótfestu í þessari stöðu. Og ef ég má reyna að draga þetta saman sem að mér finnst þú vera að benda á, þá getum við farið svona nokkra áratugi aftur og það er að verða til svona sýndarveruleiki sem við lifum í, sem eru veruleikar netheima, sem að við vitundalíf okkar er að svona hálfu leyti þar og hálfu leyti í raunheimum sem að við getum svo rættum kannski seinna hvernig baráttan er háð þar. En þetta er bara staðreynd og það er það bara að mæla skjátíma hjá fólki að það sem áður voru fundir og bókalestur og samskipti eru mikið leyti inn á vefnum. Og þar er stýrt streymi af upplýsingum til okkar. Og þá höfum við bara þá fjölmiðla sem eftir eru inn í þessum sýndarveruleika. Þeim hefur fækkað og ef við tökum bara stöðu RÚV að kannski fyrir 30 árum að þá var RÚV í fjölmiðla umhverfi þar sem að voru flokksblöðin og þar sem að svona viðurkennt að það væru ólík sjónarmið sem að væru í gangi. Þau eru núna horfin og það eru eiginlega bara hægri sinnuð mjög kapitalísk blöð sem eru eftir og það náttúrulega færir sjónarhorn RÚV til fyrir utan það að við erum að koma út úr tímum sem hefur verið trú á því að það væri enginn annar valkostur, svo ég veit nú í Margréti Thatcher og það hefur maður séð svolítið í umræðinni og ef við tölum aftur RÚV að þá fjallar RÚV til dæmis alltaf efnahagsmál svona út frá sjónarhóli nýfrjálshyggjunnar, það er aldrei sérstaklega gagnrýninn tónn á svona stjórnarstefnuna. Þetta er svona þróun sem allir geta bara mælt á sjálfum sér. Bak við hana er minnkandi félagsleg þáttaka, minnkandi þáttaka í verkalýðsfélögum og ýmsum hagsmunasamtökum almennings. Það er þær hafa bæði orðið verkalýðshreyfingin starfsmannavædd, raunverulega lítið gert ráð fyrir þáttöku almennra félagsmanna. Það er mjög fátíðir svona almennir félagsfundir í verkalýðsfélögum í dag og hefur ekki verið í áratugaskeið. Það er liggja niðri hagsmunasamtök sem höfðu mikil áhrif á íslenskt samfélagi eins og félag einstæðra foreldra, leigjendasamtökin og önnur slíkt hefur dáið út sem er kannski
svæði sem að vinstrið á, sem sko félagsleg þáttaka og vinstrið getur lifað í samfélagi þar sem gert ráð fyrir félagslegri þáttöku og þú hvattur til hennar og þaðan fáum við okkar forystu fólk og þaðan mótum við baráttu okkar og vinnum litla sigra og öflum okkur kjark. En þetta meira og minna hefur verið ýtt í burtu, bæði bara í tíðarandunum, í einstaklishyggjunni og það hefur verið haldað í fram við okkur að sá sem að segist vera að berjast fyrir almenning, hann ekkert að því, hann bara að hugsa raskatið á sjálfum sér og við höfum ekki að treysta verkalýðsforingjónum eða þeim sem að segist vera að tala máli almennings gegn öðrum, þú kannast við þennan svona áróður sem hefur verið og það er líka verið það að því vitna til dæmis í Bretland áðan að þar var kannski ef þú tilheyrir verkalýðsstétt á kaustu bara þinn verkamannaflokk og sættir við það þótt að hann væri að gangi gegnum erfið tímabil en þú stóðst með honum en á nýfrjálsíkjárunum kemur svona hugmyndin það að við eigum bara go shopping og kaupa það sem okkur líst á hverju sinni þannig að svona samstaðan og sem þá stéttarvitund og svona hugmyndum hvar ég á að standa út frá mínum stéttarlegum hagsmunum það er farið, það er dregið úr vægi verkalýðsfélaga það var þrengt að verkfallsréttinum á 10. áratum á nýfrjálsíkjárunum og það er linnulausa tillögur um að gera það frekar. Þannig það er umbreyting frá svona samfélagi þar sem félagsleg þáttaka og félagsleg virkni skiptir máli yfir í samfélag þar sem við erum öll einstaklingar á netinu. Það mætir engin hópur þótt við séum ykkur hópum á Facebook það er mjög svona einstaklingsmiðuð og þannig og það mótar kannski þáttöku okkar í samfélaginu. Og þetta, þú veist, geta ábyggilega margir bara að skrifa undir, þetta er svona meira og minna, ég er ekkert að segja, ég ger þetta sérstaklega vel að draga upp þessar línur. En eftirstendur spurningin, af hverju ættu vinstrið að eigi meiri erfiðleikum með að fóta sig í þessum raunveruleika? Ég ólst upp með vinstrið, það voru allir listamennirnir og allir helstu hugsuðnir og vinstrið sótti svolítið í það að þarna var mesta vitið var vinstra megin. Það var bara peningarnir hægra megin. En af hverju tapar vinstrið í þessari baráttu? Sko, það er ekki einhverju leyti kannski einfaldari á miðlum sem snúast að einstaklingurinn hefur gjallarhorn. Að þá er það styttri leið í mark að tala út frá og þá hugmyndafræði, einstaklingshyggju. Og maður hefur svona, ég stundum verið hugsi í kringum hluta af svona aktívisma sem snýst þú veist, að setja fána í prófílmynd og eitthvað svona, þú veist, eins og netaktivisma, að hann stundum finnst manni svona, hefur maður tilfinningu að það sé hluti til bara svona einstaklingsdyggðaskreiting. Þú veist, ég er að skreita mig með einhverjum málstað. En þetta svo alvarlegt að þeirra voru keypt með, þú er svo ungur, það voru selt merki sjómandagsrás, sem var svona pappír með títiprjón og þá var þetta alltaf sett í svona stórisinn sem var í glugganum, bæði til þess að segja ég er búin að kaupa þetta, en líka bara til þess að vinka út að ég styð sjómenn. Já, akkurat, og með björgunarsveitarkallinn og þetta. Þú veist, auðvitað er heldur ekkert nýtt, sko. Þú veist, En ef ég segi ég styð transfólk, þá er ég alltaf komin í dyggðaskreitingar. Já, akkurat, sko. En það er líka bara svona einhver cynisismi í því, kannski í mér að vera svona hugsa þetta þannig. En það er, varðandi listamenn, ég mikið pælt í því, sko, af hverju þetta hefur gerst og ég hef hugsað bara eins og með vinsælustu listamennin í dag maður sér ekki mikið af svona pólitískum textum en þú getur farið aftur og skoða alveg fjöldan af slíkum frá svona vinsælu listamennum á hverjum tíma söngaskaldum og svona sko og þeir eru náttúrulega alveg til í dag en þetta svona það var þú veist, maður getur ekki átta sig á því að af hverju það er öðru sinna bara að reyna að átta sig á hvað virkar þú veist, hverjir hafa náð árangri það eru til dæmis áhugavert að fylgjast með Gavin Newsom ríkisstjóra Kaliforníu sem að beita
ég veit ekki hvað, svona eiginlega trollherferð sem hann í á samfélagsmiðlum til þess að reyna að draga dáma að gera grín af Trump með því að skrifa í hástöfum og með einhverju asnalegar gervigreindar myndir þar sem hann reynir að nota maka aðferðina í tjáningu. Það virðist virka, allavega næði gríðarlegri útbreiðslu en hvort að það tommar eitthvað til þegar á hólminn komin er svo spurning. En svo þú veist, ekkert endilega augljóst heldur að þetta séu, þú veist, ég var að segja á hann að það væri einfaldara fyrir á miðlum einstaklingshyggju að tala einstaklingshyggju. En þú veist, svo þetta kannski líka bara sitt hvor hluturinn. Það einstaklingshyggja, þú getur verið mjög einstaklingshyggju miðaður persónulega en samt alltaf kosið vinstri. Þú veist, verið með vinstri sinnaðar skoðanir í samfélagsmálum. Þannig að þessir ásar eru kannski ekki sami hluturinn, sko, þó að þeir eigi svona En á tímum einstaklingshyggju, þar sem hefur verið dregið úr trú okkar á félagslega virkni, það til að segja einkenni af flokknum sem að Corbyn og Sultana að reyna að stofna í Bretlandi, að það lögð áherslu á félagslega uppbyggingu almennings. Almenningur verði að endur fæða og búa til ný svona félagslegar heildir og efla þau sem að fyrir eru til þess að halda völdum. Það eiginlega eina tæki til þess að halda völdum sem almenningur hefur, sem samstæðan, sem að gerist þá í slíkri uppbyggingu, sem ekki hægt að búa til á vefnu vegna þess að það endar í svona það sem að virkar svona eins og að skreita sig með einhverju og virkar eins og það sé ekki. Já, það svona motivasjón án orginasjónar. Já, og svo bara eins og maður séð með alla Facebook-hópa sem nokkuð tíma verið í að þeir hafa ákveðin helmingunartíma þangað til að umræðan þar orðin mjög undarleg og já, ég alveg sammála því að sko eina leiðin fyrir almenning að hafa áhrif í gegnum þessa valdaferla sem eru í samfélaginu, kosningar og flokka og þetta allt. En já, því ég talaði svona félög, þá ég að tala líka svona eins og leigjendasamtök félagins þar foreldra. Já, þau skipta máli en sko í grunninn þá finnst mér sko að fókusin í baráttunni þurfi alltaf að vera á vettvanginum sem valdið þú veist, í hvort sem það í sveitarstjórnum eða í kosningum. Það hafa öflugan svona þennan, ég hvað kalla það, þriðja eða fjóraða eitthvað gera, skiptir óslegu máli og það voðalega vont að kapitalistar hafi gríðilega vel fjármagnaða hagsmunahópa fyrir sig og svo sé ekkert hinum einn. Og bara svona, þú veist, praktískt dæmi að þú það kannski breyta reglugerðum, byggingarreglugerðu eitthvað til að reyna að vernda alþjóðu fólk fyrir einhverju sem tilur ógnaðum að byggja fyrir þá einhver hreysi eða eitthvað og það send inn gríðarlega efnismikil umsögn af samtökum iðnaðarins og svo ekkert að hinni hliðinni og þá náttúrulega mun þetta breytast í áttina að því sem En ef að vinstri hefði áhuga á því að hafa þetta öðruvísi, þá myndu þau hafa verið að berjast fyrir því lengi að neytendasamtökin eru styrt úr ríkissjóði, leigjendasamtökin eru styrt úr ríkissjóði. Það bara, vinstri hefur ekkert verið að gera það. Kannski vegna þess að vinstri sem að þú ert að tala sem að býða sig fram, að það náttúrulega líka að venda svolítið svona miðlæga stöðu sína og finnst það bara, hér ég komin og ég að tala fyrir hönd allra sem eru minnimáttar. Og þeir þurfa ekki að hafa félög af því þau hafa mig. Já, en sko með svolítið deildar meiningar með þetta sko með framlögur ríkissjóði eins og ég svo sem þekkja bara aðalega starfi gegnum kringu stjórnmál. Ég ekkert endilega viss að þetta sé alltaf mjög hollt til lengdar að svo mikill hluti af framlögum flokka eða samtaka til að reka sig séu. Ég var að vísa í neytendasamtökinu. Já, ég held að eigi samt sama við þar sko. Ég held að það sé algjört eitur sko styrkinn til flokkana sko. Já, svona niðurstaðan sem ég komst að eftir að vera í kringu það býr til svona fjarlægð á milli kjósenda og stjórnmálafólks. Það bara gerir forystu flokksins, hún er ekki lengur háð grasrótinni. Já, það þarf að það hringi út með betlistafinn, það skiptir máli.
og svo og ég held að sama eigi við þriðja geirann, þú veist, Neytendasamtökin og þú veist, hvað þau heita sko. Að ég held að það þú sért á framfæri einhverja og sért að veita getur samfært fólk að þú veist, málstæðurinn sem ég að verja fyrir þig, hann 500 króna virði á mánuði. Ég held að skipti máli, bara rétt eins og með stjórnmálaflokka. En við höfum gert þetta til þess að síða vinnumarkaðinn, þá höfum við sett að 1% af laununum þínum fer í verkalýðshreyfinguna. Við höfum gert þetta í sóknargjöldum, það fer 14 skall á ári. Annarkvort deilir þú honum út í eitthvað trúfélag eða þá að Daði Már færa það. Já. Þannig það eru til svona dæmi félagslega uppbyggingu sem eru til hliðar við ríkið sem talið nauðsynlegt að hafa til þess að hafa eðlilegt jafnvægi í samfélaginu. Það er spurningum ef að við verum að horfa upp á félagslega virkni fjara út og deyja og sjáum þú ert að tala það að við erum með einhverja breytingar á lögum og það er bara heilu herskararnir frá kapitalistunum, engin hinum einn. Þá er spurningum, við verðum ekki að gera eitthvað í því til þess að skapa meira jafnvægi í samfélaginu. Jú, það snýst bara hvernig gerir það best sko. Og ég er ekki að segja að ég sé eitthvað kategórist mótið í að styðja svona samtök. Ég held bara að það þurfa að vera eitthvað jafnvægi á milli þess að þetta séu raunverulegar fjöldahreyfingar og lögmætið að komi til þannig og að þetta séu tiltölulega fámennir hópar í rauninni sem séu bara með styrki frá ríkinu og þú veist, eins og samtök skattgreiðenda sem eru stundum með auglýsingar fyrir kostningar sem það er ekki fjöldahreyfing en En ef það er ótti við þetta þá er þetta að nota sóknargjaldasystemið þannig að fólk ráðst á þessu sjálft. Já, og það meira sóknargjaldasystemið. Ég held að séu á 4.000 manns í leyndarsamtökum þau aldrei fengið stuðning frá hinu opinbera. Nei. Og samt það hópur sem við vitum bara mæta vel að að glíma við mesta óréttlætið í samfélaginu. Já. Sem þú veist ítir flestum ofan í fátækt og kippir fótunum undan flestum fjölskyldum til þess að það geti verið svona efnahagslega sjálfstæð. Já, það er bara það er svo sem bara ekkit alveg galin hugmynd að vera með eitthvað svona hliðstætt fyrirkomulega við sóknargjöldin þar sem það sé bara þú veist, ég ætla að vera í samtökum leigjanda eða landvernd eða hvað það heitir og þá fer eitthvað af þínum skattfé í það sko. En þetta er bara svona vangaveltur af því að þú ert að lýsa veröldin eins og hún þar sem að peningaaflið eiginlega bara næstuði með alræðisvöld og að því þú byrjar að tala netheima og veikleika þeirra og þar eru svona einstaklisríkjan ræður ríkjum að þá eiginlega hin hliðin að svona félagsleg virkni hefur fjarað út og þá er spurningum hvort að það sé forsenda fyrir bata vinstrisins og sósíalismans að þessi félagslega virkni eflist. Ég held að hún sé alveg klárlega forsenda sko. Þetta mun ekki byrja að ganga betur fyrir vinstri fyrr en að það næst að virkja fólk til þáttöku og svo er það bara spurning, svo er það svona tæknilegt úrlausnaratriði hvernig þú gerir það. Þú veist, því að ég held að stóri áhrifaþátturinn þessi að sé draga úr virkni, þú veist, og það og hluta til þetta einhver bölvun tíma að við búum í óbúslega flóknu samfélagi þannig að það er búið að fagvæða alla mögulega hluti, þú veist, ríkið að regulera rafsegulbylgjur og tappa á flöskur og allan fjandann og það er alltaf best að gera eins og fagfólkið segir og eitthvað svona, þannig að það er líka erfiðar einhvern veginn að bara að vera með skoðun á öllu því sem er hægt að hafa skoðun á og þá er svona eitt svona frekar eðlilegt viðbragð finnst manni við það að það er bara að kúpla sig út úr þessu bara ég ætla að vera með sinna mínum áhugamálum og fjölskyldunni og ekkert bara vera að skipta mér að hinnu en til lengdar þá mun vinstriða ekki út af því að eðli þess að berjast fyrir þá sem minnst völd hafa og allt það, að þá mun það ekki gerast nema með samstöðu og samstaða færðu með því að hitta raunverulegt fólk ekki, þú veist, ekki vera í einhverju svona
þú veist, í sýndarveruleikanum eins og lýstir svo ágætlega en sýndarveruleikin hefur Hann náttúrulega hálfur heimur okkar Já, hann hálfur heimur okkar en þú getur ekki yfirgefið hann já, gerir það enginn eða Sko, ég búin að vera í svona persónulegri tilraun með þetta að yfirgefa hann svona og veist, þú getur ekkert gert það að öllu leyti en það hægt að kúpla út mjög mikið af þessum samfélagsmiðlum og líf manns bara batnar við það en þá ertu kannski bara svolítið að vera eins og munkur í klaustri það ekki félagsleg þáttaka Nei, hún allan ekki þar sko Herðu, en það að ná eyrum fólks það líka þekktur sögutráður sem það að uppbyggingu verkalýðshreyfingarinnar á síðustu öld að þá urðu til stjórnmálaarmar þeirra hreyfingar sem náðu að hafa mjög mótandi áhrif á samfélaginu okkar heimshluta kannski minni hér heldur en í Skandinavíu en síðan þegar tíminn líður að þá fjarlægjast þessir flokkar bæði fórustan í verkalýðshreyfingunni en líka í stjórnmálaflokkunum fjarlægjast þá kannski sem að þeir helst ættu að berjast fyrir það hægt að þeir sem eru fátakastir með verstu félagslegu stöðunar valdalausastir og rallalausastir í samfélaginu að þeir ekki þeir sem að móta stefnuna heldur sérfræðingar sem að koma og við getum bara leikið okkur að sjá það þannig fyrir okkur að verkamaðurinn segir að hann vilji fá hærri laun og þá segir sérfræðingurinn það nú kannski ekki það rétta sko því að það bara ýtir undir verðbólgu og þess vegna verða launakröfur þínar að vera svona hófstilltar og ég vil bara svona ódýrt húsnæði og já það við verðum að vinna það með öðrum hætti, þú kannast við þetta. Já, bara markar. Já, alþjóðuflokkurinn að segja nei við göngum bara í EFTA og það mun skila þér meiri kjarabótum heldur en sko verkalýðsbaráttan og þarfendugottanum og þetta bara að gerast upp úr 50-60 í okkar heimslunda og þetta kallað svona bramísk þróun á vinstrinu. Já, Piketty lýsti því ágætlega þannig. Já. Og svo mætum við inn í okkar tíma og þá þeir sem eru veikastir, sem hafa minnst völdin og minnstu röddina upplifa það að þeir lifi ekki bara í heimi sem ekki þeirra, eins og verkafólk gerði náttúrulega á sínum tíma. Við þurfum að berjast fyrir því að heimurinn yrði fyrir okkar hæfi en það væri ekki bara að við lifum ekki í heimi borgarastéttarinnar. Að okkar tímum að þá þessi sama tilfinningi á fólkinu en það horfið til vinstriflokkana og segir þetta nú bara dæmi akkurat sem heiminn sem heldur mér fyrir utan þannig ég ætla að kjósa þennan Trump eða Farage eða Le Pen eða hvað svo sem hann heitir og þá það vinstrið sveik sína tryggðar mei Já, það líka, sko, ég tekið undir margt af því sem þú segja, sko, en ég held stundum sé þetta svolítið svona ofsögum sagt, sko, það voðalega þægilegt fyrir bæði óánægða vinstrimenn og hægrimenn að segja að þetta sé allt vinstrinu sjálfu að kenna. En, sko, vandamálið í þessu sem felst í ómikilli fagvæðingu og ómiklum sérfræðingum sem þá að kostnað pólitískra ákvarðana. Ég held að Ísland hafi sumuleyti farið ágætlega út úr þessu að því leytinu til að hér hefur verið óbúslega sterk verkalýðshreyfing sem hefur sko ef maður samþykki það að laun hafi áhrif á verðbólgu þá hefur það virkað til þess að völd almennings á Íslandi þegar kemur að því þau hafa bara verið nokkuð mikil af því að nafnlaun hafa hækkað alveg helling bara og horfur aftur í tíman og það að þú sért að stjórnmálaflokka byggi einhvern veginn út ákvarðanir sem eru bara orðnar sérfræðinga ákvarðanir og ekki lengur pólitískar. Það varasamt og held ég hveti, þú veist það sem þú út að lýsa að fólk horfur á yfir svið stjórnmálan og bara þetta fólk ekki að
allt skilur mig ekki sko, og hvað ég að fást við. Og ég ætla bara að kjósa einhverja mulningsvél sem tætir þetta niður sko. Ekki frekar trúðin legara eins og var sagt með Trump og Hillary. Já, akkurat sko. Hún var svona táknum þetta sem var alltaf að koma og segja þetta var alveg að fara að koma rétt handað við hornið, þá munu kjörðin batna en þau eru bara ekki að batna. Vera í riðbeltinu í 30 ár og þetta bara versnar. Já, og þau eru, svo eru þau líka, svo er það hluta til sko vitleysa þýlindurinn til að kjörin alltaf hafa batnað gríðarlega mikið. Þú veist, ég var þeirra ánægju aðnjótandi fyrir ekkert svo löngu að sjá mikið af vídeóum frá vopnafyrir á 10. áratugnum sem var þá samfélag í hraðri hnignun út af bara hinn og þessu, en það bara fækkaði fólki þriðjunga á 10. áratugnum. Vistu frá svo kvotan? Svo kom Grandi með hann aftur? Já, svo kom Grandi með kvotan frá Akranesi og víðar og þú veist, það voru, maður sá alveg að maður þekkir öll húsin þarna og sér að þarna eru malargötur og eitthvað svona, að það hafa allir það betra í dag. Þú veist, efnislega, ekki allir, en mjög margir, svona þorri, ef þú tekur út meðaltal, þú veist, þá er standardin betri. En það er samt einhver tilfinning það að það sé meiri munur og ég held að sé alveg tvímælalaust þannig að á 95 þá var svona minni munur á milli þeirra sem höfðu minnst og mest allavega svona úr manns eigin upplifun og það sem ég ámið með þessu er að það blandast saman það að þú heldur að hlutirnir séu ekki alveg eins og þeir eru í alvörunni og að stjórnmálakerfið er búið að gera of mikið af hlutum af fagákvörðunum en ekki pólitískum ákvörðunum sem ég held að þú veist ég held að það til lengdar það sé betra að hlutir séu pólitískar ákvarðanir ekki teknar af sérfræðingum þó að það kosti það að það sé ekki teknar réttar ákvarðanir alltaf þú veist að því að bara kerfið okkar virkar best. Áttu við þá að íbúarnir hafi þá tilfinningu fyrir að þeir hafi eitthvað mótandi áhrif á samfélagið? Já, algjörlega, bara og þeir hafi þá stundum takjaðar vitlausar ákvarðanir. Þetta náttúrulega, ef við tökum annar stað því ég þekki alveg sögu Vopnafjarðar, ef við ímyndum okkur bara Húsavík, ef við færum 50 ára aftur í tímann, að þá væru atvinnutækin í Húsavík stórleiti félagslegri eign og allar ákvarðanir framtíð Húsavíkur voru teknar innan Húsavíkur. Búðirnar og fleira voru bara, ég held að vera kaupfélagar og sláturhús og það var fiskvinnsla og sláturhús átti trésmíðaverksmiðju og bílaverkstæði og allt. Allar ákvarðanir þróun þessa sveitarfélaga eru teknar innan Húsavíkur. Nú er engin ákvörðun framtíð Húsavíkur tekin innan Húsavíkur. Það er búið að selja þetta allt í burtu. Kvótinn er farinn. Þau eru háð einhverju þýskri fjölskyldu hvort það verði áfram rekstur á Bakka sem öðru getur verður ekki og svo er það líka bara út af öðru sem að hafa verið fluttar ég held að það sé nú ennþá sjúkrahús ekki en það eru alls konar opinberra ákvarðanir líka hafa farið annars vegar til Akureyrar eða bara einfaldlega bara suður. Þannig að völdin hafa verið sogin út úr þessu. Og eftir situr náttúrulega fólk sem bara býr í svona eins og verstöð eins og var á upphafi síðustu aldar og menn voru að skrifa þeir voru að byggja upp verkalýðsbaráttuna. Þá voru það þetta fullkomna valdaleysi fólks í einhverju samfélagi. Já, þó svo að göturnar séu malbyggaðar og þú kannski með sömu laun og getur verið í verkalýðsfélaginu að berjast fyrir hærri nafnlaunum en ástæða fyrir að við erum alltaf að berjast fyrir hærri nafnlaunum er að það sem á að tryggja okkur sem erum á lágum launum meira öryggi í samfélaginu sem er velferðarkerfið að það er svo veikt þess vegna þurfum við alltaf að reyna að sækja kjarabæturnar með launahækkunum á meðan að kannski í Skandinavíu svona fram að okkar tíma að þá komi kjarabæturnar í gegnum félagslegt húsnæði í gegnum barnabætur, vaxtabætur, svona stuðning á milli kynslóða og milli stétta. Já, en þetta er þó ekki, þú veist, við erum þó með allavega 2 dæmi sem það að þetta er ennþá svona. Þú veist, Fáskrúðsfjörður, kaupfélag Fáskrúðsfjörðinga á loðnuvinnsluna. Þau munu ekki missa kvótann.
og munu engan kvóta missa Og ekki heldur Skagafjörður. og Skagafjörður svona ekstrem dæmi þar sem þeir eiga mjög stóra útgerð og svona lóðurrétt samþætt að eiga stóran hluta að atvinnulífinu þar en ég samt þú getur litið á þetta sem svona ákveðnar tilraunir hvað ef við höfum haldið áfram með kaupfélögin og svo skoðar þá hvað segir fólk á Fáskrúðsfirði og Sauðárkrók og í Skagafirði er það meira sátt heldur en annars þar, ég veit það ekki ég hef ekki farið í þessa rannsókn en það alveg hægt að fara í hana þú ættir að reyna að finna Skagfirðinga Já, svo hins vegar náttúrulega reksturinn og uppbygging og lýðræðið innan kaupfélags Skagfirðinga það kannski ekki endanlegi dómurinn það hvernig hægt að reka félagsleg batteri. Nei, þetta allan þó fyrirbrigði sem hefur lifað frá þessari tíð sem þú lýsa. En við þekkjum hrörnun kaupfélagana sem enda í einhverju svona kommissara veldi og það getur vel verið að kaupfélag Skagfirðinga hafi staðnað þar en það hægt að breyta því það bara hægt að halda lýðræðisvæða kaupfélag Skagafjarðar og þá ertu komið með samfélag sem hefur eiginlega framtíð sín í höndu sér öfugt við Ísafjörð, öfugt við Húsavík Já, þetta alveg meiri segja Neskupstað sem einu sinni fólkið hafði öll völd í sínum höndum en glutruði frá sér Já, ég kann nú ekki þá sögu en þar var einkavætt til íbúa bara held ég víða á bara mjög held sem var svo keypt upp í byrjun það var selt til Samherja Já, og endar þar einmitt, þessar tilraunir á Fáskrúðsfirði og Skagafirði eru ótrúlega merkilegar af því að þær eru þær sýna það að almenningur getur átt fyrirtæki og rekja þau og þeim bara gengið ágætlega og svo eru náttúrulega líka bara önnur dæmi eins og ég held að Novo Nordisk sé sjálfseignarstofnun eða móður félagið af því þannig að það alveg tækifæri í þessu og Carlsberg reyndar, fyrst útkomin til Danmerkur Já, ég held að þetta sé víða, ég veit ekki, kannski þetta eitthvað svona skattamál að burgeisarnir komu þessu fyrir svona Oft það þannig að maður vara sig svolítið á því að draga of mikla ályktanir Já, það getur verið að það sé bara það Möller, Mersk, fjölskyldan og hvað það nú heitir allt en allavega þá eru alveg þess dæmi það eru dæmi úr nútímanum þar sem almenningur getur átt hluti saman öðru sinna það sé í hlutafélagi og í einhverju svona markastorgi þar og meina það alveg umræðan að veriði upp á það og tala hvernig geti elt þú sagðir á hann að það var að komin upp svo stað við værum bara eins og í upphafi 2000-aldarinnar viðbragðið þar var að stofna pöntunarfélög sem fór að panta áburð og hitt og þetta kannski verður það þróunin að setja upp einhverjar svona co-op samvinnufélög tiltekna þjónustu sem fólk vill hafa og ég meina kannski eru það ef maður lítur á verkalýðsfélögin sem svona öflugasta þó þú segir að þau séu svona eitthvað vanvirk einhverju leyti að þá eru þetta samt batteri sem geta gert alls konar Já, það hefur náttúrulega verið skilgreint svona þeirra hlutverk sé eiginlega bara að semja kaup og kjör og þau eigi ekki að taka þátt í pólitísku starfi þú þekkir svona andmælinn frá hægrinu og það líka það þannig að þau megi ekki fara í verkfall til þess að knýja á húsnæðisuppbyggingu þótt að það sé kannski mesta réttlætismál félagana þannig það búið að þrengja að þeim bæði formlega en svo líka í svona viðurkenning á þeim vettvangi sem að þau geta starfað á Já. Þannig ef að Efling eða Hlíf í Hafnarfirði myndi stofna kaupfélag ég held að myndi kosta gríðarlega pólitíska baráttu Alveg örugglega en ef að einhver hellingur af Eflingarfélögum ákveður bara að gera kaupfélag ekkert undir merkjum Eflingar þá það Já. En gallinn sá að það er miklu flóknara núna að búa til samvinnufélag heldur en var áður og það þekkir fólk sem ætlaði að búa til byggingarsamvinnufélag í leigjenda í Reykjanesbæ
og það hafði safnað einhverju smá peningum en það fór 3 ár í það að forma félagið þannig að fjallið að lögum og lögfræði kostnaði og fleira og þá voru bara sjóðunir búnir. Þannig að þreki var ekki meira, það var svo flókið að glíma við það að almenningur ætlaði að fara að búa til félag og það passaði svo illa inn í allt í sambandi við lán og umsóknir lóð og því að það allt smíðað af einkaverktökunum. Ég meina allt kerfið okkar sniðið að hlutafélögum sem hafa þann megin tilgang að flytja sem mestan arð til eiganda sinna. Já, ég held að sérstaklega líka snerta á bara hlutir sem almennt til trafala að hlutir eru oft allt of flóknir og allt of tímafrekir og það eru alls konar atriði sem af því að þeir sem tapa hlutfallslega mest á því að hlutir séu flóknir eru þeir sem hafa lítil völd og litlar bjargir. Það er oft notað sem samkeppnisvarnir stórra fyrirtækja. Það var hlutina flókna. Já, bara það tæki 3 ára að fá eitthvað leyfi og eitthvað svona. Þú veist, það bara, þá ertu búin að drepa þér mjög marga sem þannig að það og þetta eitthvað sem held ég voðalega víða í svona flóknum samfélagum eins og í dag að það hlutir eru rosa flóknir þú veist, það flókið að fá leyfi fyrir lítið sláturhús að þú vilt ekki senda í þessi 3 stóru sláturhús svona maður taki svona einfalt dæmi þú veist, og alls konar hlutir sem eru voða flóknir Við borgum sama gjald til þess að fá halda út útvarpsrás og sýn Já, einmitt þannig að það svona og ég held að þetta væri svona það væri hægt að lýðræðisvæða af því að sko hægrið hefur átt algjört einkalega því að einfalda regluverk og hefur farið í þá baráttu með það hagsmunum að þú veist draga úr einhverjum til að auka verðmætasköpun og eitthvað svona blabla. Ég held að sé að líka ákveðin lýðræðisvæðing í því að einfalda regluverk bara fyrir fólk til þess að bara byggingarsamvinnufélag geti átt sér möguleika og það stofna kaupfélag sem minna vesen og bara alls konar hlutir í okkar samfélagi sem væri hægt að prófa sig áfram með ef að hlutinni væri einfaldari. Kári, ég veit ekki hvað þú sást þetta fyrir þér að samtöl okkar myndi fara á þessa braut. Erum við að tala það að eina ástæðan fyrir því að svona vanda vinstrisins og sósíalismans og félagshyggju að samfélag okkar bara síður félagsvætt heldur að var áður. Það sem voru vöggur og rætur þessara hreyfingar að þær eru bara ekki til staðar. Ég meina við förum á Íslandi 70 ára aftur í tíman að þá var náttúrulega allur opinber rekstur var félagslegur. Það voru náttúrulega apótekarar ráku apótek, en það var bara á tilteknu svæði og voru gengust við ákveðnum svona samfélagslegum skildum. Það voru ekki það sem síðar varð. Atvinnulífið var að hálfu leyti félagsvett. Það voru samvinnufélög og bæjarútgerðir og orkukerfið var allt félagsvett sem núna verið að einkavæða og þannig þetta bara annar heimur að það nú eiginlega allt atvinnulífið undir einkarekstri. Þau gera innrás inn í heilbrigðiskerfið og menntakerfið og raforkukerfið og út allt og eiginlega ekki hægt að sjá neinn vöxt hinum megin frá. Þetta stríð sem að tapast. Já, sko þetta stríð sem að tapast, já, einhverju leyti sko, og sko það sem ég myndi segja við þessu að það ekkert endilega vandamál að sé einkarekstur því að þú veist, það bara svona allan ég vinst maður þegar að gera að sjá svona fyrir mér einhvers konar blandakerfi sko. Þú veist, það fínt að kapitalið leiki lausum hala í þar sem það á heima en sé hins vegar ekki að snuðra í hlutum sem það á ekki heimi og þar til dæmis hefur maður verulegar áhyggjur af menntakerfinu og umræðinu menntamál og það því að það síðasta sem það þarf að vera einkavæðing eða semst aukin aðkoma einkakapitalars í því en
hvernig maður svo sko mótar þessa ramma, þú veist, af því að svona miðstýralausnir og svoleiðis eru heldur ekki alltaf best til þess fallnar að tryggja. Ég tók dæmi af félagslegum rekstur samvinnufélögum og ég held að þetta fullir það að uppbygging sjávarútvegs á Íslandi byggðist á slíkum fyrirtækjum. Af því að enga fjármagnið, það var bara of áhættu samt fyrir það að það eru undantekningar sem við höfum Alla Ríka og Einar Guðvinsson og Einar Ríka og þetta eru undantekningar. Langstæstu út all land var þetta fyrst og fremst uppbygging annars vegar á samvinnuútgerðum sem að byggðu nú bara heilu eins og Þorlákshöfn, byggðu það bara frá grunni eiginlega samfélagið. Og svo bæjarútgerðum og þetta ekki miðstýrt. Það var alltaf bæjarútgerð í Reykjavík eða Hafnarfirði eða UA og Akureyri og þetta var þetta var byggt upp til þess að tryggja atvinnu og við setja stoðir undir samfélagið af félagslegum ástæðum. Einkakapitalið hafði engan á að þessum tíma. Þau voru meira og minna að byggja upp sínar heildsölur og eitthvað fleira sem var meiri skyndigróði og var ekki sama áhættan og var í sjávarútvegi. Þannig við höfum aldrei fengið uppbyggingu sjávarútvegs nema fyrir félagslega uppbyggingu. Þó svo að Matti Jó hafi verið að reyna að búa til aðra sögu athafnaskáldin sem hefðu gert þetta. Já, þetta átt sig einhverju leyti sjálft í þeim skilningi að allt í einu voru allar þessar bæjarútgerðir búin að byggja upp afkastagetu sem var langt umfram getu stoppsins til að takast á við. Já, og eins og önnur fyrirtæki. En það sem ég bara á við að sko það að vera með dreifstýrða uppbyggingu, það sem að geta margir tekið þátt. Það betri vettvangur heldur en það sem núna, það sem mjög flókið regluverk í kringum alla mögulega hluti. Og stórir aðilar vilja drottna yfir öllu og geta í krafti stærðar sinnar haft áhrif á ramman í kringu regluverkið og svo draumur kapitalista ekki frjáls verslun heldur einokun. Það held ég að sé svona almennt séð í gegnum söguna þá vilja stórgrósserar bara vera eiga hlutina sjálfir og það sko lækka rána fyrir það að fleiri taki þátt sé gott og ég meina þessi annað dæmi það sem þú ert að lýsa það sem var svona dreifstýrð uppbygging á atvinnu framhaldsskólar réðu sér meira og minna sjálfir lengst af og eru ekki og verða til á mismunandi tímum og sérhafa sig á mismunandi hlutum og ég held að rótina því að það sé eitthvað vandamál í menntakerfinu var þegar þegar ríki á 10. áratugnum fóru að skipta sér og mikið af því hvernig þið væri að gera hlutina og þannig að þú veist, ég held að það þarf að vera í jafnvægi að fólki sé leyft að vera í friði með svona bara hluti eins og hvernig þú ætlar að haga námskránni í framhaldsskóla og fá að gera tilraunir með atvinnustarfsemi af ýmsum tagi en bara passa upp á það að það sé á þeim vettvöngum þar sem það ekki tjónaði og náttúrulega augljóslega menntakerfið dæmi það sem að einkakapital á ekki heima finnst mér í allan meira mæli en það nú. En hægrið sækir nú mikið af menntakerfinu núna og eiginlega svona boða það að það sé allt í steik þar. Kennarunum sé raunverulega ekki treystandi fyrir menntakerfinu og það þurfum við að veita þeim eitthvað svona aðhald og fleira því að annars sé bara sóa fé og börnunum ekki kennt og það bara gríðarlegur massa áróður frá Morgunblaðinu og Viðskiptaráði þetta. Já, það hefur verið það en það sko í þessari umræðu hefur mér stundum fundið skrítið og teka fram að ég hef ekki hundsvit á menntamálum en annað sem notandi menntakerfis á sín tíma að að það bæði finnst mér að skrítið hjá hvort sem Viðskiptaráði að Morgunblaði að halda því fram að samræmd próf bjargi einhver í sjálfu sér en mér finnst líka skrítið að sé einhver hæðsla við að halda samræmd próf það bara einhver leið til að meta einhvern árangur og eitthvað svona en það sem þessi Viðskiptaráð að náttúrulega segja eða maður telur sér vita að þau vilji fara þangað að bara, heyrðu,
opinbera kerfið, það virkar ekki neitt. Það sem við þurfum að peningar fylgi barni og þú getur bara valið skóla og með glundróðinu sem því myndi fylgja, semst fara þessa leiðina sem Svíar fóru sem vildi að veri sjálfur hryllilega. Sem eru til rannsóknir að hafi verið afleidd leið, bara heilu bókasöfnir það. Já, en ég nú svo stundum grínast með það að Ísland gerir nú aldrei neitt fyrir að búa að sína fram á það virki ekki á Norðurlöndum. En þetta allavega, sko, menntakerfið held ég sé, þú veist, það augljóslega eitthvað í gangi ef maður á annar borð telur að þessi PISA-próf sé að mæla eitthvað, að þá þau ekki að þróast í jákvæða átt og þá rétt að athuga af hverju það Ég held að það geti alveg verið að það sé bæði rétt samtímis að þú getur treyst kennurum og að það sé ómikil miðstýring. Af því ég held að hlutirnir hafi byrjað að fara út af sporinu í menntakerfinu. Treysta kennurum náttúrulega gegn miðstýringu. Já, ég held að eigi að leyfa skólunum að ráða hlutunum meira sjálfur. En gagnrýni frá viðskiptaráði og mokkanum eiginlega að það þurfi svona einhverja miðstýra stjórn til þess að passa upp á kennarana. Það megi ekki sleppa lausum í kennslustofuna. Já, en mér hefur fundist það, svona ég skil það ekki alveg af hverju að ég, svo sem veit ekki hvort að það sé einhver opinber afstaða kennara að vera á móti þessum prófum, en allan að hefur maður heyrt mótrökin fyrir þessum prófunarumræðu oft koma úr þeim ranni. Að mér finnst það svolítið skrítið að vera kategórist á móti því. Ef að alveg eins og mér finnst skrítið að halda að það í sjálfu sér muni redda hlutunum að taka það upp, sko. En þetta svona... Kannski þetta dæmi það hvernig hægrið getur stjórnað umræðinni, að umræðinni byrja að snúast þetta atriði. Já, það algjör smáatriði, þannig séð. Og það alls konar sjónarmið það að þessi samræddupróf sem að voru eru ekki að mæla sko, það sem að skólanum falið að gera. Skólinn á að undirbúa fólk til þáttöku í lýðræðslegu samfélagi og fleira og það ekki mælt í þessum samrædduprófum og fleira. Þannig ég býst við að andmælin séu þau að þetta og getur verið hættulegt, segja svona sjálfst að mæla þetta en það getur verið hættulegt ef þetta eina mælingi sem við höfum að það sem mælt að það gerum við og þannig að fókusu fyrir allir yfir á þetta og smátt verður bara áherslu á að kenna hér íslensku, stærðfræði, dönsku og ensku. Já, en sko, ef enginn kann að lesa almennilega, þá ertu líka í vandræðum með þáttöku. Já, það ekki þannig að fólk kunni ekki að lesa því voru ekki í samræddupróf, myndu kennarinn. Nei, og það held ég sé alveg 100% rétt hjá þeim, sko. Þannig að eigum þá ekki bara að ræða um lesturinn og svona og salta aðeins þetta umræðu samrædduprófin. Jú, og meina það grundvöllurinn að því að í þessum tæknivædda heimi nútímans að þá verður lestur og lestskilningur meira og meira mikilvægur. Já. Þannig að það þarf að ræða það. Herðu, VG datt af þingi sem náttúrulega verið sjokk fyrir VG, engi búist þessu. Já, þetta var það mikið sjokk en maður náttúrulega sá að það var verulega brattan að sækja þarna. Flokkurinn hafi mælst undir 5% bara missurum saman minnum mig, ég held að það fara undir 5% upp svona snemma árs 24. Febrúar mars og voru þar bara undir. Já, og það mjög erfitt þegar þú komur þarna undir að rétta úr kútnum og auðvitað vonaði maður og hafði trúað því að það væri hægt en það reyndist ekki við höfum ekki erindi sem við í því. VG þá tilraun eða tæki, ég meina flokkar eru bara tæki, baráttan fyrir utan og ofan flokkana. Þetta tilraun sem búin? Ástæða til þess að reyna að lappa upp á VG? Sko, ef það hægt að lappa upp á tækið, þá það auðvitað held ég stysta leið í mark út af því að það flókið að setja á fót landsdekkandi stjórnmálahreyfingu og í sínu pólitíska erfðaefni býr Vinstri-hreyfingin grænt framboð auðvitað af arfleifð sinni og hvernig hún verður til og allt það í því að vera landsdekkandi og í því felast, ef maður reyna að líta á þetta alveg kalt þá felast í því mjög mikil verðmæti en að samanskapi ef að það reynist
erfitt að svona endurheimta trúveruleika og traust kjósenda, þá náttúrulega þarf að hugsa það aftur, en hinga til hef ég haft þá trú að það felist í því mjög mikill styrkur að vera með þessar djúpu rætur í vinstri pólitíka á Íslandi sem VG hefur haft, vera algjörlega með starfsemi víða land og svona það netverk sem fylgir því í því félagsverðmæti og þannig að ég held að maður er ekki að henda verkfærum bara því að þau séu biluð sko. Það er annað betra líklega, þá hendur því. Já, ef það er annað betra, ég sé ekkert annað betra sko. En þannig að þú sér fyrir þér að VG muni láta á það reyna í næstu sveitarstjórnarkosningum og svolítið svona do or die að ná halda stöðu sinni þegar við með sterkar stöðu víða út á landi í Múlaþingi og Norðurþingi og ekki einn á Akureyri og einhverjir í Skagafirði og Jú, bara með svona höfuðvíi flokksins á sveitarstjórnarstiginu núna er í einum dreifðari byggðum. Í einum dreifðari byggðum og svo náttúrulega þetta þáttaka í þessum merkilega meirihluta í Reykjavík núna sem er áskorun og tækifæri. Ég svo sem held að það sé ekkit búið að ákveða alls þar hvernig þetta verður gert. Það eru svæðisfélögin sjálf sem og kjördæma flokkurinn sjálfur verður að ákveða þetta hvar sem það er í hvaða sveitarfélögum og það verður náttúrulega ákveðið svona stresstest á stöðuna næsta vor og ég held að sé bara svolítið ólíkar aðstæður það er ekki hægt að koma með eina svona VG-lausn sem passar í öllum sveitarfélögum landsins það er einar aðstæður í Reykjavík, það eru aðrar í Kópavogi og svona og hvernig vinnst úr þessu verður fróðlegt að sjá og gaman að sjá hvernig vinnst úr þessu af því að verkfærið er alls ekki ónýtt þó að það hafi bilað í síðustu kosningum en það þarf að taka til hendinni í vetur í pólitískri umræðu og það verður fullt tilefni til pólitískra umræðu í vetur. Nú í morgun var ekki verið að breyta stýrivöxtum og mér fannst maður nú lesa út úr orðum fjármálaráðherra sem sagði að það er að grípa til aðgerða út af verðbólguvæntingum og eitthvað svona, að það sé nú kannski ekki einfalt mál að setja saman fjárlög þegar ráðherrar eru búin að lofa öllu fögru og ný ríkisstjórn með ríkt umboð til að gera breytingar og gera hlutina bara. Þegar hún fer að takast á við talnaleikvimuna sem fer fram við að sjóða sama fjárlög að það verður rými í pólitíska umræðu og gagnrýni frá vinstri á næstu mánuðum og það ætti að reynast fóður fyrir vinstri græn sem og aðra flokka sem eru þarna á þessu litrófi að fara að krafti inn í veturinn. Þú trúi því að VG hafi afl til þess? Já, ég vona það. Kári, takk fyrir að koma hingað og spjalla við mig svona, við kallum þetta rauðaþráðinn. Hann er náttúrulega fer út allt. Hugmyndin er svo að spjalla við fólk eitt í einu eitthvað fram á haustið. Svo kannski seinna þá fæ ég fleiri til þess að koma saman og þá kannski heyri ég þér aftur sama efni. Alright, takk fyrir það. Já, og þetta þá lokin á rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka Kára og öllum gestunum sem hafa hingað komið, Maríu Lilju og Sigrúnu Magnúsi fyrir að taka hér viðtöl og segja með mig fréttir fyrir í kvöld. Laufey Líndal Ólafsdóttur og Pétri Fjellsteð fyrir að taka upp og senda út en ykkur þakka ég mest sem að hafi staldrað við og hlustað. Breytt þessu samtali okkar í fjölmiðlum. Það eru þið sem hafi byggt upp samstöðuna. Þau byggt upp dreifikerfi bara með að segja vinum og vandamunum frá efni sem að ykkur líkar hér og þá leitar fólk okkur uppi og þannig eflist og styrkist dreifikerfið. Og svo hluti ykkar sem að hafið gert áskrifendur sem raunverulega knýið áfram samstöðuna, hafið byggt hana upp og munum vonandi halda áfram að byggja hana upp. Ef þú vilt slást í þann hóp velunnara samstöðurinnar, þá getur þú gert áskrifandi líka og það er einfalt. Þú ferð á samstöðum.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Það getur þú skráðið fyrir grunnáskriftin sem er 2.750 krónur sem að mér er satt að sé lágt verð með við það efni sem við búum til hér.
mátt borga meira þú vilt og því sem að kjósið getur átti áskriftin að renna sem félagsgjöld inn í alþýðufélagið, en það einmitt alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta tilraunaverkefni, við erum bæði að leika okkur hérna með form á þáttum og hvernig haldið utan samræðuna hérna, en þetta líka tilraunaverkefni í svona rekstrarformi. Hugmyndin svo að félag áhorfenda og áheyrenda eigi samstöðuna alþýðufélagið og geti haldið henni gangandi og byggt hann upp. Ef það tekst þá þetta merkilegt verkefni. Þú vilt taka þátt í því að þá hveti ég til þess að gera starfskvætti sem allra fyrst. En þetta komið nóg í bili, ég ætla að segja góða nótt, svo sjáumst aftur hérna annað kvöld klukkan 8 á slaginu að þá verða sagðar fréttir samstöðarinnar. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.